hadis. Entah. Torè moghâ-moghâ kaulâ sampèyan tambâ lebur. Kaulâ nyaksè'è. Nèka tarètan Abdurrahim ghellâ'. Nèka termasuk sè kabhântan. Termasuk orèng sè lebur. Bân orèng sè andi' cocok, andi' cocok. Kaulâ pon ta' tega, dâteng kantor, kok bâto, aduh, koros nè orèng. Ama' mungkin rajâ nèka, ama' ngongghâ kaulâ. Bân pon malem Sennèn, mestè ngènep. Dhâggi' marè sobbhu, lèma. Pon ghu'-ongghu'ân nèka, pi. Ghulâ-ghulâ sè soro sarapan. Ghulâ ta' bâsa. Cè' bilân ghulâ nèka ghi' kana'an nèka sè omong-omong ghulâ. Cuma ro'-sorona abah ghulâ sè la èolong. Dung, dung, dung. Anu nèka kentongan nèka ghi' enga'. Ampon, terakhir nèka, dung, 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 tek. Anu, Sarè Ahmad. Wo, disoro Sarè. Oh, ghulâ ghi' lajongan, woi, Sarè. Nèka tokang nyarè, apa, ghindhung, kalau masih car-kacar, bi' ghulâ, ghi. Pokol, ghindhung, cè' teko ka kiyaè. Bu, ghi, ka kiyaè, ka. Bi' apa? Boleh sholawat mum, sholawat aja, pulang ta' apa mum, jamaah asar. Bo, lenga. Bân nèka tokang cokor. Tokang nyokor. Mon bâdâ orèng ngobu, ya seppo nèka ta' patè kasoka. Karena bâdâ napa? So, sampeyan lebur ka ghulâ. Janji aè. Èngghi kè mon ta' lebur, masa ghulâ nyabis sakanto. Mon sampeyan lebur ka ghulâ, sampeyan endâ' èsoro bi' ghulâ. Endâ' kè. Ècokor. Ya Allah, la matè akal orèng ghânèka. Èngghi, ghi, tapè amot-amot. Nèka, Pak, acentong, ya, ini. Tung, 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 tung. Ya, berakhir ini. Heh, tambah itu toko. Itu, itu. Nèka, ghi, nèka orèng, nèka bâdâ dhâbu, ghi. Qala Abu Idris Al-Khawlani li Mu'az bin Jabal. Bâdâ sèttong santrè ngoca' ka ghuruna. Ghuruna nèka sahabat. Nyamana sahabat Mu'az. "Inni uhibbuka fillah." Kiyaè, kaulâ èsto lebur ka panjhennengngan karna Allah. Faqala, pas ajâwâb ghuruna sahabat, "Absyir, tsumma absyir." Pabhunga bâ'na, pabhunga, pabhunga bâ'na. "Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Karna engko' dhibi' ngèdhing Kanjeng Nabi adhâbu, adhâbu dhâ', "Yunsabu li ta'ifatin minan nas karasiyyu." Yunsabu, èpasang, li ta'ifatin minan nas, kaangghuy sakalompo' orèng. Bâdâ orèng, pan-bârâmpan orèng èghâbâyyaghi, èpasang karasiyyu, korsè-korsè. Korsè-korsè. Haulal arsy, bâdâ è obhângnga aras. Dhâri aras, è obhângnga rèya èberri' korsè-korsè, korsè. Yaumal qiyamati, è arè kiyamat. Lha, korsè-korsè rèya pajhât èsabâ' è dissa'. Kaangghuy orèng rèya, wujuhuhum kal qamar. Orèng sè bhâjhu' mowana enga' rembulan Lailatul Badri nalèka malem 14. Yafza'un nas wa hum la yash'urun. Kabbhi orèng takerjhât, tako'. Tapè orèng sè bhâjhu' rèya ayem, tennang, ta' apa-apa. Kabbhi orèng posang, arè ta' posang. Wa yakhafun nas wa hum la yakhafun. Kabbhi orèng sossa, tako' karna arè kiyamat, posang. Nyarè, anu, kasalameddhân bi'-dhibi'. Nèka orèng sè bhâjhu' rèya tennang, ta' tako'. Wa hum awliya'ullah, arèya orèng kekasihna Allah. Alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Orèng sè ta' katako' bân ta' sossa. "Man haula ya Rasulullah?" Pas bâdâ atanya sahabat. "Ka'dissa' pasèra sè èghâbây korsè arè kiyamat, apa, sakalèlèng aras?" Pas dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, la nèka dhâbuna, "Laisu bi anbiya'a." Bânnè nabbhi. Orèng sè bhâjhu' è korsè ghellâ' Bânnè nabbhi, "Laisu bi anbiya'a wala syuhada'a," bân bânnè orèng matè syahid. "Yaghbituhumul anbiya," èkaèrè bi' para nabbhi. "Wasyuhada'u," bân orèng-orèng sè matè syahid. Kabbhi èrè. Duh, orèng ontong. Èrè-èrè bhâghus lagi. Duh. Nabbhi-nabbhi itu sapa, Mak? Èpatoju' è aras. Èkobhângnga aras. Ma' cè' ontong orèng panèka. Nabbhi-nabbhi kabbhi ngarasanè kabbhi. Faqalu, sahabat kabbhi atanya, "Duh, Ghustè, nèka dâ' remma sè anyama orèng sè èkasè Allah nèka?" "Ya Rasulullah, sifhum lana." Coba na' terrangaghi sèpatta dâ' kaulâ sadhâjâ. Dâ' remma sèpatta orèng sè toju' è korsè-korsè. Lah, nèka. Nèka sè penting. Hum, orèng-orèng sè èsadhiyâi korsè-korsè jârèya, al-mutahabbuna fillah, orèng sè padâ lebur karna Allah. Sampèyan lebur ka kancana nèka. Kabbhi karna Allah. Nah, nèka. Èsadhiyâi korsè-korsè ghellâ' nèka. Wal mutajalisuna fillah, orèng sè padâ ajhândhon. Jhândhon Pamekasan, ajhândhon napa? Mong-omongan. Nah, mong-omongan fillah, karna lebur moy-tamoyan, karna fillah, karna Allah. Wal mutazawiruna fillah, bân padâ ziarah-ziarahan karna Allah. Orèng sè è dhunnya rèya lebur dâ' kancana karna Allah. Mong-omongan mèlè kanca karna Allah. Salèng aziarah, moy ziarah, napa ziarah? Ke sejarah, napa? Hah? Namoy-namoy karna cocok fillah. Arèya orèng paghi' èsadhiyâi korsè-korsè. Oke? Nah, nèka mon sampèyan bi' kaulâ nèka terro, ta' osa rèpot, bâl ghellâ' sobu. Sarè'en orèng sè saè, sè cocok bi' sampèyan. Ghânèka. Pon jhâ' abâs kalakowanna, jhâ' abâs kasogi'ânna, jhâ' abâs pangkaddhâ. Mon sampèyan karna Allah lebur, nèka nyamana lebur. Al-mutahabbuna fillah wal mutajalisun. Toju' kanto. Sampèyan toju' kanto nèka napa? Karna napa? Napa ngarep bidhâng? Sobung bidhâng kanto. Pèssè, sobung pèssè, sènto', Bu. Napa? Lebur karna Allah. Padâ toju'. Mon sapanèka sampèyan, moghâ-moghâ maso' ahli. Nah, nèka bânnè, bânnè lecet, bânnè nèka suci Kanjeng Nabi. Èkaèrè bi' nabbhi-nabbhi. Duh, orèng cè' ontong. Coba istirahat kaulâ. Karna kaulâ nèka coma ngèmot Abdurrahim kaulâ, masyaallah. Malah nyaè kaulâ nèka taon, ya. Sè ana'na kèdâ Jakarta, bâri' onèng, sè pokol 4 sore, maghrib, anu, Jumat, sè kaulâ ta' mangkèn. Nyaè ta' paham, sapa Abdurrahim nèka? Ta' paham. Bareng kaulâ bâli kerja. Karna jhâ' para' maghrib, kaulâ ta' kobhur nemmo nèng karna entar ka langghâr kurang lima. Bareng kaulâ, "Sapa, ya?" "Anu, Abdurrahim, ya, Mas." "Abdurrahim gimana?" "Abdurrahim Trogo." Pekerja, ya? Sapa jâ Abdurrahim? Abdurrahim sè bâto'an sè dâri rowa. Ya Allah. Ampon, kalakowanna terros entar pasar. Masya Allah. Nèka termasuk nèka, insya Allah, pangkat. Nèka orèng budhu, orèng ta' ngartè. Tapè èsto ka kèyaè. Lebur, lebur, bânnè lebur, leburan, lebur ongghuwân nèka. Eh? Maulana kaulâ sampè'. Kata kaulâ toju'. Bâdâ sè binè, bâdâ ana', bâdâ tatangghâna. Kaulâ pon ta' nyapo mon è kobhur. Pas kaulâ ngoca', kaulâ Ibrahim. Kaulâ terros dâteng, terros ka kobhurna kaulâ. Bâjâk. Bâjâk marè. Atè kaulâ jembhâr. Marè, marè bâjâk. Pas kaulâ ngoca' ka kaulâ enga' dhungèngnga bâdâ wali, waliullah. Nèka andi' santrè, andi' orèng sè ngaladhinè. Matè, orèng budhu. Matè, èyater bi' kèyaèna. Kobhur. Orèng preman nèka adhântè' sè waliullah nèka, ghuru. Pas aghellâ'. Kèyaèna aghellâ'. Aghellâ' dhibi'. Lha, bâdâ sè ngorno nèka, sè ngèrèng nèka santrèna. Yâ, coba aghellâ' dhibi'. Akhèrra bhâreng pon palèman, pas mator. Yâ, cangkolang abdhina mator. Apa? Abdhina ma' aghellâ'. Nah, ta' jârèya. Umpamana cara caca, ghi, Ibrahim, umpama Ibrahim. Nyamana Ibrahim umpamana lagi. Ibrahim rè, yâ, la, 12. Ma' budhu nèka ma' terros-terrossaghi. Kadhi ponapa? Jadi, bhâreng dhibi' dâtengnga malaèkat Mungkar Nakir. Sentak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sapa, Bang?" "Kaulâ Ibrahim." "Man rabbuka, sapa Pangèran, Bang?" "Tuh, ma' tanya Pangèran, Bang." Panjhennengngan tanya. "Engko' malaèkat Mungkar Nakir. Engko' parènta, ta' bisa jawab. Pokoknya pentung." Mon malaèkat ma' ghi' atanya ka ghulâ. Ma' ghi' atanya Pangèran ka ghulâ, jân. Sè la malaèkat, jân. Nèka orèng budhu. Nèka ècarèta'aghi. Mara sanèka. Baca ghânjhâr, pon ta' dhujâna ghânjhâr. Pokok bâ'na ajâwâb, pon ta' ajâwâb, èbhubbhuk nèka. Ayo, sapa Pangèranna bâ'na? Sapa nabbhina bâ'na? Anu, ètanya'aghi kabbhi, ta' ajâwâb. Taonè kaulâ. Kaulâ nèka napa-napa noro' kèyaè. Kaulâ nèka ta' ngartè napa-napa, napa ca'na kèyaè kaulâ. Dimma kèyaèna bâ'na? Kayak itu, ya. Bulun, Pak. Manabi panjhennengngan atanya Pangèran, atanya napa nabbhi, ta, kèya atanya ka kèyaè kaulâ, Bu. Mola kaulâ noro' bunte' kèyaè kaulâ. Oh, arep, ya, mereka dua itu, ya. Arep ta' kènè' kèpas. Akhirnya sampai itu kayak jelas detik, baik itu. Mungkin dalam hati tanya. Itu oleh brai. Ya, mari sini, kènè' jhâ' orèng anu, orèng budhu, pas aghellâ' ghi' bhunten neng, nah, sini, Kak. Ghi' biyasa, itu ghi' biyasa, taonè. Kèyaèna aghellâ' nyatana. Oh, tuwa ghellâ'. Dârem Madrahim. Moga-moga ghi' kaulâ bisa paling papolo terros. Alè buru buka Imam Ghazali, ka Syekh Abdul Qadir Jailani, ka Kiai Hafid, ka kiai-kiai kabbhi. Ka kiai buru gua, pon. Moga-moga sampai di akhirat. Jika kaulâ ta' langkong, kaulâ pasrah nèka. Sore wiridda terrosaghi. Sè tahir, sè Serdari, nèka. Sore kaulâ nyo'on maaf, ngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdoa, moga-moga dhâddhi orèng sè lebur karena Allah. ربنا اجعلنا من المتحابين في الله، والمتجالسين في الله، والمتزاورين في الله. اللهم اجعل لنا، اللهم اجعلنا، اللهم وفقنا لما فيه صلاحنا وصلاح دنيانا وصلاح آخرتنا. وصلى الله على محمد. Terus langsung Al-Fatihah. Amin.